Halo dan selamat datang di channel saya. Oke, kali ini saya akan menjelaskan bagaimana kita membuat suara seperti Google. Jadi ini dalam pencariannya nanti namanya sound of text ya teman-teman. Jadi pertama kita buka Google atau browser. Kemudian kita tulis sound of text. Pilih yang pertama ini. Ya, terus kita ubah dulu ke bahasa yang kita inginkan. Saya pakai bahasa Indonesia. Kemudian kita tulis teman-teman bisa tulis sesuka teman-teman, kemudian kita pencet submit ya, akan muncul di bawah sini teman-teman ya. Habis setelah selesai kita unduh, ini langsung model MP3 teman-teman, kita download. Oke, sudah terdownload. Ini adalah media pembelajaran apa aja. Wadaw. Ya, seperti itu teman-teman. Ini 5 detik ya ternyata durasinya totalnya. Iya, ini sangat mudah. Jadi teman-teman tinggal nuliskan seperti saya ini di kolom teks ini. Saya kurang tahu ini berapa maksimalnya, cuman segini itu 5 menit ya. Jadi bicaranya itu ya seperti Mbah Google seperti itu. Ya, oke. Terima kasih sudah menonton channel ini. Jangan lupa like, comment, subscribe agar saya bisa memberikan informasi menarik untuk kedepannya. Terima kasih.